Boru Situmandi dalam versi bahasa Batak Toba. Na uju i di tingki jolma na parjolo na mangingani Rura Silindung, torop dope sipelebegu. Adong ma sahalak raja na margoar Ompu Raja Natumandi dohot inantana. Raja on tung mansai tarboto na mora, na sangap jala gogo. Sude na sasuansuananna di hauma manang di porlak mansai uli jala ramos. Dohot potina pe ndang siap be laho ingananna. Nang songon i dohot pahanpahananna mansai godang. Raja i maringanan di jabu Batak, alai hatarbotoon ni raja on alani boruna na tung mansai uli, i ma goarna si Boru Natumandi. Boru Natumandi tung mansai bagak jala uli dohot dihaholongi natuatuana. Umbahen i ndang dipaloas ibana dohot mangula, songon dia na diulahon ni angka dongan satarapna. Asa pamagohon lungun ni rohana, ala holan sahalakna do tinggal di jabu di tingki natuatuana laho mangula, jadi dipaloas ma ibana asa martonun ulos di sopo na jonok tu jabuna di pinggir ni binanga. Di sada tingki, pas ma Boru Natumandi martonun ulos. Ro ma sahalak naposo baoa margoar si Mangunsong mandapothon ibana dohot pantun. Dung i nasida masitandaan dohot martaringot. Diuduri Boru Natumandi ma martonun ulos. Parjumpangan i nga jotjot be di sopo i. Asa saling marsarita dohot na margaitgait, alai dung laho sore paima natuatuana mulak sian porlak, naposo si Mangunsong pintor parmisi mulak. Dung leleng halak i marsitandaan, hea ma disungkun Boru Natumandi haroro ni pemuda si Mangunsong i. Jala naposo i mandokkon hutana mansai dao jala di topi ni sada tao. Inna roha ni Boru Natumandi ma, molo dao hutana, boasa boi ro tiap ari? Dung i sungkunsungkun Boru Natumandi ma, sadia leleng pardalanan tu hutamu? Dung i dialusi naposo i ma, au adong do ingananku jonok tuson. Alusna, Boru Natumandi sai sungkunsungkun ma di rohana, ndang adong na margoar si Mangunsong dison. Alai ndang disambung ibana be sungkunsungkunna i. Pardonganan ni nasida ndang hea dipaboa Boru Natumandi tu natuatuana na adong hubungan dohot naposo na margoar si Mangunsong. Dung mardongan leleng nga saroha be nasida. Jadi di sada tingki naposo si Mangunsong paboahon isi ni rohana laho marparsonduk Boru Natumandi. Alai si Mangunsong ingkon do mamboan natuatuana laho mangalap si Boru Natumandi. Hape hutana tung mansai dao di topi ni tao. Hape molo na poli si Mangunsong sebenarna jolma na gogo jala adong na binotona. Imana boi tiap ari mandulo si Boru Natumandi. Alai hajagoon ni ibana ndang na be laho mambuat jolma na asing hatop songon ibana. Rahasia ni hajagoanna pe ndang dipaboa tu si Boru Natumandi. Ala ndang dapot ni nasida be dalan na asing, ujungna mardos ni roha ma nasida asa mangalua. Dibaen nasida ma parjanjian dohot mamastihon ari andigan nasida mangalua. Dung leleng mangalului di huta i, dung i dapot ni nasida ma tanda-tanda, i ma tarida butir-butir ni eme na marserak mangapian tu sada inganan. Disungkun nasida ma tu na pistar taringot tu tanda-tanda eme i. Dung i ninna na pistar i ma, ia tanda ni si Boru Natumandi nga diluahon sahalak naposo na mamboan ibana lari. Jala diihuthon nasida ma eme i, ujungna sahat ma di sada liang, pas ma di toru ni sada hau baringin, jala butir ni boras i sahat tu baba ni liang i ma. Alai ndang dapot ni nasida manang na ise di liang i. Alana gelleng do jala ndang boi masuk jolma. Ujungna bubar ma halak i. Di manogot ni ari, natuatua ni si boru na tumandi ro tu baba ni liang i. Alai ndang jumpang boruna i. Nga saminggu nasida sai ro tu baba ni liang i, alai ndang ra dapot boruna i. Di ari papituhon, dapot ni nasida ma kendi dohot barita na diboto sian boruna i. Barita i na mandokkon kendi i, i ma tuhor na dilean ni baoa i. Alana nga mangalua be halak i. Dung i didokkon asa unang dibuka kendi i paima pitu ari. Molo ndang ditepati boru na tumandi, ndang hea be mulak. Barita i muse dipaboa ma tu natuatua ni huta. Dung i sahalak mandokkon asa dung pitu ari asa dihobasi pesta laho manomu haroro ni si boru na tumandi. Diboan natuatuana ma kendi i tu jabu, di ari parjolo, diingot halak i dope janji i, asa unang mambuka. Ari paduahon pe dibolus, ari patoluhon, tamba ari tamba balga ma roha ni natuatua laho pajumpang dohot boruna i, dohot laho mambuka kendi i, i pe ndang sabar. Ujungna sahat ma ari paonomhon, ndang tolap ni nasida be, asa intor pajumpang dohot boruna i, jala mardos ni roha ma mambuka kendi i. Sasintongna Ompu Raja Tumandi manolak dope asa dibuka. Alai ala ni inantana na mamaksa asa dibuka. Dung i dibuka ma kendi i, jala tarsonggot ma nasida mangida di bagasanna angka mas. Alai ndang sadia leleng mas i gabe asing, muba gabe hunik. Sadar ma natuatua ni boru na tumandi nga mangalanggar janjina. Tangis ma halak i. Dung i mabiar ma nasida molo diboto natuatua ni huta, alana pesta manomunomu harorona nga disiaphon. Dung i sai disungkun ni keluargana ma andigan pesta haroro ni boruna i dibaen. Alai sai sip do nasida sambil tunduk ma simanjujungna molo pajumpang dongan sahutana. Inongna pe tiap ari sai ro ma tu liang i, di dia ibana mandapothon kendi i. Dung pitu ari, tingki inongna ro di manogot ni ari, dianggo ma bao bunga ni pinggiran ni liang i, jala dibereng ma ulok marpasangan dohot angka bunga, dohot bulung ni napuran, dohot bulung ni jeruk. Dung i hira na mangkatai ma ulok i, jala diantusi inongna i. Ulok i, i ma Simangunsong dohot si boru na tumandi, jala ndang boi be muba gabe jolma. Mangunsong sasintongna jolma na marilmu do, ibana boi muba gabe ulok. Alani ma makana boi ibana ro tiap ari manjumpai boru na tumandi. Mangunsong ro sian hutana sian lubanglubang na holan boi dilewati ulok. Dung sahat di baba ni liang i, muba ma ibana gabe jolma. Di tingki nasida mangalua, Simangunsong gabe ulok, nang songon i si boru na tumandi, dohot janji naung dibaen halak i gabe muba ma ibana songon ulok. Asa boi sian ulok gabe jolma muse, ingkon dilean halak i ma tuhor ni boru na tumandi tu natuatuana, i ma mas. Asa boi patupaon ni natuatuana pesta manomunomu haroro ni nasida. Alai, alani janji na so boi ditepati, ujungna hansor ma sude. Boru na tumandi pe ndang boi be muba gabe jolma. On ma sada pesan tu jolma asa manepati janjina. Saonari liang i nga gabe lokasi wisata di kawasan Tarutung. Godang do jolma porsea boru na tumandi boi mangalean rongkap tu jolma na susa mandapot rongkap. Biasana angka jolma na tinggal jonok tu liang ni boru na tumandi mangarahon angka jolma na olo mandapot rongkap asa diboan bulung napuran, jeruk dohot torop. Aek na mardalan di huta i didokkon ma Aek Situmandi. Liang boru na tumandi saonari i i ma sada huta na margoar Desa Hutabarat, Banjarnauli. Liang boru na tumandi sisaonari, i ma didokkon sada huta na margoar Desa Hutabarat, Banjarnauli. Songon i ma cerita ni si boru na tumandi.